Uyu munsi umupira w'amaguru niwo mukino ukunzwe cyane ku isi, ariko iyi nkino zabaye ntizirabwa kumwe. Hariho izirabwa cyane n'izitarabwa cyane bivanye n'imigwi iba yakinye. Uyu munsi shaka tuganire ku rukino rwa mbere rurabwa n'abantu benshi cyane ku isi, El Clasico. Ni urukino ruhuza FC Barcelone na Real Madrid. Iyo rwabaye sale zerekana imipira ziruzura. N'umuntu aheruka kureba umupira muri 2003 yumvise ko ari rukino rugiye kuba, uwo munsi ararurera. Vyagenze gute kugira uru rukino ruba rukunzwe cyane canke rurabwa cyane ku isi? El Clasico yavuye hehe? Kwanza bisigura iki? Ni bihe bintu abantu bakwiye kumenya kuri El Clasico? Nitwa Amani Sostene, iyi chaîne yacu yitwa Intare Web TV. Nagasabe gukora subscribe canke s'abone mutarayikora. Gukora subscribe canke s'abone nugufina kuri iryo jambo ritukura riri munsi ya video. Nagasabe no gukora partage kugira n'abandi abibone. Uyu munsi shaka tuganire kuri amwe mu mateka n'ibintu bitangaje canke ushobora kuba utaruzi ku rukino ruhuza Real Madrid na FC Barcelona El Clasico. Ndabahaye ikaze. Ubundi El Clasico ni ijambo rikomoka mu rurimi rw'Espanyol, mu Congereza ni de classique. Ugerageje kubishira mu Kirundi wovuga ikintu cihariye kiri hejuru y'ibindi. Iryo jambo El Clasico ryakunda kwitirirwa urukino rwahuza Real Madrid na FC Barcelona muri La Liga, ariko ubu vyarahindutse aho zihuriye hose, haba muri Copa del Rey, haba muri Champions League, haba muri rukino rwa kivandimwe naho bigoye bagwita El Clasico. Urwo rukino impamvu rufise iryo zina nyine nuko rwihariye, rukaba ruri hejuru y'iyindi. Ni rumwe mu rukino ruhuza imwe mu migwi ya mbere ku isi. Ni rumwe mu nkino za sport rushizemo basketball, handball n'izindi, rurabwa cyane ku isi. Ikintu ca mbere rwihariye ko nuko iyo rwabaye abakinyi bahatana, hakabamo udusha twinshi tutibagiye no gutukana, gushwana ku bakinyi n'abafana muri rusangi. Ni rumwe mu nkino zihariye kuri iyi isi. Ni iyihe ntango ya El Clasico? Kubera iki FC Barcelona na Real Madrid ariyo migwi ya mbere ihanganye cyane muri Espagne? Ni kubera iki atari nka Atletico Madrid na Sevilla, akaba Real Madrid na FC Barcelona? Ni izihe mpamvu zabiteye? El Clasico yatewe ni iki? Impamvu zabitewe ni nyinshi, reka tuzivuge. Ubundi Madrid na Barcelona nije bisagara vya mbere bibamwe abantu benshi muri Espagne, ni navyo biri hejuru y'ibindi. Iyi ni mu mpamvu zishobora kuba zarateye iyo migwi yose guhangana, ariko turetse n'ivyo buryo iyo migwi ifise aho ihuriye cyane n'impamvu za politike, aho Real Madrid ikoreshwa nk'umugwi werekana ububasha hamwe n'ubushobozi bw'igihugu ca Espagne, mu gihe Barcelona ikoreshwa mu kwerekana ububasha n'ubushobozi bw'intara ya Catalonia isanzwe itwarwa muri Espagne, ariko ikabitwawe itabishaka kuko ishaka kwigenga ikaba igihugu kwaco. Ubundi El Clasico irenze kwitwa urukino kubera izo mpamvu za politike zanatumye ikomera ikagera ku rundi rwego. El Clasico yatangiye gukina mu mwaka w'1992. Uwo mwaka ni uwo Real Madrid yavutsemwe, mu gihe FC Barcelone yari imaze imyaka itibayeho. Urukino rwa mbere rwahuje iyo migwi rwarangiye FC Barcelona irutsinze ibitsindo 2 mu busa, hari tariki 13 Rusama 1992. Urukino rwa kabiri nako nyine FC Barcelona yararutsinze, aho yarutsinze ibitsindo 5-2. Urwo rukino rwa El Clasico rufite imbaraga nyinshi muri politike kuruta uko ruzifise mu mupira w'amaguru. Mu myaka y'1992 kuduga habayemwo ibikorwa vyinshi bitari bike muri iyo migwi vyerekana ububasha n'ubushobozi muri politike kuruta mu mupira w'amaguru. Aho twavuga nko gushamirana, ubwicanyi hamwe n'ibindi bikorwa biteye ubwoba vyagiye birakorwa n'abakunzi b'iyo migwi, yemwe n'abakinyi canke abaperezida babo bakabikora ku mpamvu zifise aho zihuriye na politike zidafise aho zihuriye n'umupira w'amaguru. Mu kibuga ca FC Barcelona Camp Nou hari ahantu handitse hati Menke en Club, bisigura ati irenze kwitwa umugwi. Nivyo impamvu nyine nuko irenze kwitwa umugwi kuko ifise aho ihuriye n'impamvu za politike, ikoreshwa mu guha icubahiro ububasha n'intara ya Catalonia hamwe n'ibikorwa vya politike muri rusange vy'iyo ntara n'ico gisagara ca Barcelona. Ubundi ku bantu benshi Barcelona ifatwa nk'umugwi w'inyeshamba wagwanye ubwami bwa Madrid, ariko kaza kuva mu umupira w'amaguru, mu gihe Real Madrid ufatwa nk'umugwi w'ibwami bwa Espagne
umugwi nyene w'igihugu ca Espagne. Mu myaka ya 1943 Real Madrid yatsinze FC Barcelona ibitsindo 11 muri kimwe. Ayo mu rukino rwa kimwe ca kabiri c'igikombe ca Copa del Rey canke igikombe c'umwami. Muri urwo urukino rwari rwabanje FC Barcelona yatsinze ibitsindo 3 mu busa. Ariko ico gihe Real Madrid yaridoze yidogera umuhagarikizi ivuga yuko yayivye yibira FC Barcelona. Mu rukino rwo gusubiriza imbere yo gutsindwa ibitsindo 11 muri kimwe, abafana ba FC Barcelona babanje kwakingwa kwinjira muri stade kuko babagiriza akajagari no kwigenza nabi mu rukino rwari rwabanje. Abakinyi ba FC Barcelona nabo baratukwa, babwirwa amajambo mabi, bategwa amabuye mu modoka bari barimo bagiye ku kibuga, bategwa n'ubwoba. Ubwo rukino rumaze gutangura, umunyezamu wa FC Barcelona ntiyashobora no kwegera umurongo w'izamu kuko yaca ategwa amabuye akagirirwa nabi. Binavuga ko umuhagarikizi rero hagarariye yari afise umupolisi wiwe yihariye yamucungera kubera igitutu c'abakinyi n'abafana ba Real Madrid. Vyaje kurangira Real Madrid itsinze ibitsindo 11 harimwo na bibiri banse kubera vyari orge, urumva vyari guhava biba 13 muri bibiri 13 muri kimwe. Birumvikana ko atabindi nyene bari gutsinda. Umuhagarikizi yari uhagarariye afise ubwoba bw'abafana n'abakinyi ba Real Madrid, mu gihe n'abakinyi ba FC Barcelona kwari uko nyene. Hari n'amakuru avuga yuko bari banatewe ubwoba bw'uko bari babwiwe ko nibaramaka batsinze urwo rukino baza gucibwa amaguru. Iyo ni imwe mu mpamvu zatumye uguhangana hagati y'iyo migwi yombi kuduga kukava ku rwego rumwe kukaja ku rundi. FC Barcelona muri Espagne yafatwa nk'umugwi mubi, umugwi wagwanya leta, wagwanya ubwami kandi carazira. Uguhangana rero hagati y'iyo migwi yonse kwaje gukomera kubandanya kuduga kugeza mu myaka y'1950 ubwo banahanganira gusinyisha umusatirizi yikarabicara bigacika kwisi Alfredo Di Stefano yari umunya Argentine. Alfredo Di Stefano yavuka muri Argentine nyine nkuko doje kubibabwira, yikarabica bigacika muri iyo myaka. Real Madrid na FC Barcelona baje kumugumwa bompi umwe mu bakinyi ariko barigaragaza kwisi. Ico gihe baramugwaniye birakomera na Di Stefano bwiwe arabura amahitamwe yo mugwi yosinyira, ariko biza kurangira FIFA baciriye urubanza aho yategetse yuko umukinnyi azokinira iyo migwi yombi akabanza gukinira imyaka mike FC Barcelona, yindi myaka akayikina muri Real Madrid. Muri uwo mwaka Di Stefano yaragiye muri FC Barcelona, ariko hamaze igihe gito uwo muguza kuvuka mu ibibazo bitandukanye mu bayobozi bawo bituma Di Stefano arambirwa biramushisha, birangira ayivuyemo yigira muri Real Madrid ku buryo buhoraho batarinze kumusangira na FC Barcelona. Di Stefano yaje gufasha Real Madrid kwigarurira uburayi mu gutwara ibikombe bine vya ku mugabane wa Buraya, ubu ari Champions League. Vyarangiye banamwitiriye imwe muri stade zabo, ikina ko mugwi wabo wa kabiri Castilla. Uguhangana rero hagati y'imigwi yombi kwarabandanije kurakomera, haba mu kibuga indani n'inyuma yaco muri za mpamvu zifise aho zihuriye na politike twababwiye. Uguhangana kandi kongeye kuvyuka cane kuvyura imbaraga hirya yeje muri bibiri ubwo umunyaportugal Luis Figo yafata ingingo yo kuva muri FC Barcelona agasinya muri Real Madrid. Mu bihumbi bibiri Florentino Perez ariko yiyamamaza kuba president wa Real Madrid. Ico gihe yasezeranije Luis Figo ko niyatsinda amatora azomusinyisha muri Real Madrid. Bikivugwa vyari ibintu bidatahuritse bitanumvikana kuko mu bisanzwe nta mukinyi nka Luis Figo, umukinyi ari cegera ca kapitene canke ari kizigenzo wa kabiri wa FC Barcelona, ntivyumvikana ukuntu ari gufata ingingo akava muri FC Barcelona akaja muri Real Madrid mu mugwi w'abakeba wabo w'ibihe vyonse. Ico gihe Luis Figo bibajijwe yavuze yuko ari benshi yuko atohemukira uwo mugwi Catalunya nga uvemwo aje mu mukeba wabo w'ibihe vyonse, ariko nyuma y'imisi mike vyaje kumenyekana ko kwari ukuri. Nyuma y'aho Real Madrid yarikiramuha amahera menshi bibandanya kuduga, ico gihe Figo yataye umunwa aja mu itangazamakuru aravuga ati, ndabivuze ngiye guhitamwo ibintu bibiri, kuba umutunzi nkaronka amafaranga menshi canke kuguma muri FC Barcelona. Vyaje kurangira agiye muri Real Madrid aba umutunzi nyene nkuko yavyipfuza akanabishaka. Ico gihe Luis Figo yinjiye mu mateka y'umwe mu bantu babi bamaze kubaho mu mateka ya FC Barcelona. Ikivyerekana ni nyuma y'imisi mike aho yaje gusubira Camp Nou
gukina yamba mwambaro wa Real Madrid, umwambaro wera, ikintu cazira. Maze mu maso y'abafana ba FC Barcelona babibona nk'umugambanyi, babona ikintu kitabaho, bibaza ko ariko bararota. Ico gihe yaratutswe, aratotezwa, bamutera amacupa, amatabi, bamutera inoti za feki, berekana ko arizo yahisemwo. Birangira n'urukino runahagaze. Mu mwaka wa gatatu muri Real Madrid muri 2002, Figo yongeye gukorerwa nk'ivyo yarakorewe muri 2000. Bamuteye inkota mu kibuga, bazimutera ko bamutera amacupa y'inzoga, baramutuka, baramutoteza. Luis Figo niwe muntu yaswe cyane kuruta abandi bamaze guca muri FC Barcelona. Uguhangana ntikwahereye aho kandi nta no kuzohereraho, nta no kuzopfa kuvuyeho. Uguhangana kwarakomeje nyuma y'igihe gito, ubwo FIFA yatangaze ko Real Madrid ariho mugwi w'ikinyejana ca 20. Ico gihe Barcelona cyavugiye yarantize. Uguhangana kongeye kuduza urwego ubwiyo migwi yonse yatunga abakinyi ba mbere ku isi, ndavuga Cristiano Ronaldo na Leo Messi. Ico gihe harageze n'igihe itunga abamenyereza ba mbere ku isi muri ico gihe nyene, ndavuga Pep Guardiola na Jose Mourinho. Muri iyo myaka El Clasico yabikomeye, irimo guhatana kuruta uko tubibona ubu, nta naho bihuriye. Abantu baravye Clasico za 2012, 2011 baravyibuka. Ariko naho bimeze uko, El Clasico iguma ari wo mukino wa mbere urabwa n'abantu benshi ku isi, kuko mu 2017 havugwa yuko abantu bashika miliyoni 650, imiliyoni 650 bo mu bihugu 140 bitandukanye vyo ku isi bafashe umwanya bahagarika ibuzi, barimo barakura bose icarimwe, bicara imbere ya televiziyo icarimwe, imiliyoni 650 baraba El Clasico. El Clasico urukino rwa mbere rurabwa n'abantu benshi ku isi. El Clasico guhangana hagati y'iyo migwi yombi kutazopfa kuba kuvuyeho, kwarabayeho, kuriho nikuzopfa kuvuyeho. Ariko nibihe bintu dukwiye kumenya kuri urwo rukino rwa El Clasico? Nibihe bintu abantu bashobora kuba batazi kuri urwo rukino? Reka navyo tubivuge. Leo Messi ni kizigenzo wa FC Barcelona, niwe mukinyi amaze gutsinda ibitsindo vyinshi mu mateka ya El Clasico. Amaze gutsinda ibitsindo 26. Nawe mukinyi amaze gutanga amapasi menshi ava mu ibitsinda muri urwo rukino rurabwa n'abantu benshi ku isi. Amaze gutanga amapasi 18. Sergio Ramos ni kizigenzo wa Real Madrid, niwe mukinyi amaze gukina inkino nyinshi za El Clasico mu mateka. Amaze gukina inkino 44. Hamaze kuboneka hat-tricks cyangwa abakinyi batsinda ibitsindo bitatu mu rukino rumwe rwa El Clasico inshuro 28. Bimaze kuba muri El Clasico inshuro 28. Karim Benzema niwe mukinyi amaze gutsinda igitsindo kinyarutse mu mateka ya El Clasico, hari muri 2011 ubwo yatsinda igitsindo ku musegonda wa 21 urukino rutanguye. Ronaldinho, Diego Maradona na Andres Iniesta nibo bakinyi ba FC Barcelona mu mateka bamaze gukomirwa amashi n'abafana ba Real Madrid ku kibuga ca Santiago Bernabéu, bivanye n'ibikorwa baba bakoze byo gufasha no kwigaragaza kuri ico kibuga muri rusange. Cristiano Ronaldo niwe mukinyi amaze kumara inkino za El Clasico nyinshi zikurikirana atsinda igitsindo. Amaze kumara El Clasico 6 zikurikirana ataburi igitsindo. Burya hari abakinyi benshi amaze gukinira imigwi yombi, aho twovuga nka Ronaldo Nazario, Luis Enrique, Luis Figo n'abandi benshi bayikiniye yombi nayihangana cyane. Twonavuga nka Samuel Eto'o nawe yamenyekanye cyane muri FC Barcelona, burya yakiniye Real Madrid imbere yuko asinya muri FC Barcelona abanje guca mu mugwa Mallorca. El Clasico ruzosigara mu mateka nkamwe mu nkino z'ibihe vyonse mu mateka y'umupira w'amaguru. Nahiye miguzo bitagihangana, El Clasico nizoreka kwandikwa, izosigara mu mateka kamwe mu nkino zavugishije abantu. El Clasico kandi inafite akamaro gahambaye igihugu ca Espagne, bituma kirabwa n'abantu benshi, gisugwa cyane, birazamura ubukungu bwaco n'ibindi bintu vyinshi bituma ico gihugu gitera imbere mu bukungu n'umupira w'amaguru muri rusange. Iyi chaîne yacu yitwa Intare Web TV. Ushaka kudutera intege ufyonda sabona cyangwa subscribe kugira tubone ko dukurikirwa. Ushaka naho ko tuba benshi tugakura, ukora partage ku zindi mbuga nka Facebook cyangwa WhatsApp, cyangwa ukanabwira inshuti zawe. Imana baho mu gitsime mwese mudukurikira. Murakoze cyane.